Twini jwngjalno twiwi tabukbo birman rujulaijak kami hachugo tongnai Tiprasarok. Lama kolok himwi hatai tola tokhlaiwi langao gola twk supungwi twi khogwi nwnglai tongmani mangphlirok bisi kolok romwino twini jwngjalno twi birman pailiya Tiprasarokni. 29 Krishnapur Bidhan Sabha Mungiakami RD Block bai khopjak Twikol para amchaini lukurokni twini jwngjalni mangphli kasakha. Khungtham chihai a amchaio nukhung khajak lukurok tongo. Kubuni phasing twi nwngnani twini sep kwrwi wngma bai hapung hatai twi kochogwi phaimani twinono khogwi nwnglai ma tongo. Twio iron bo kwbang, jora jorao bukhugo kwsa totra samani bemar bo kwrwngna nango o twi nwngma bai hinwi sakha kamini no khoroksa. Akhe sokno twi ma khogwi tongle. Bo kunu somoi rogo nosto rok wngya thang o twi se phaimani rok. Nosto wngya bola ari no nosto wngya, nosto ya kha bune ja se iron nang se twi se. Bo iron gwnang no nung ma tongo. Bono nung ma tong ha tre twi kaham bo kwrwi khe. Tei omno karwi bi kun jaga khokjaknai ja tong twi. O tre jaga khorung khe no, o tre jaga sam thang phai ni chwng le jang tola khe. No nuk bai bo le busu hakchar tong. Hathai rok musu su bo. Chalo hala hathai su ma le ang ba, jang se ta kha khana. Oh, yang te hini thang nang nang. Tang bla ro ang ke line ba ka su twi ma kunai su. Thang khoi wai mo khe bu. Thang khoi wai mo ro no wai ni ya khe no line ba ka no twi ma ku pai su. Bo twi rok no khe no rugwi sugwi rok de o. Bukhuk sa rok o. Twi nung maya totra sa o. Abo rok o. Arpor nung ma tongo? Arpor nung ma tongo. Prain tongwi ba? Thangna nai se nangmo ba mano siya na. Are. No para khe? Bono le chini para ba. Twma mo? Twikol para no. Twikol para? Oh. Koita family tong ro? Ro family ni sa anta tong sa. Bango ne? 50 60 rok de wngno? Aswk le chaya. Teliamurani Shibjotini Kokthum, Bureau Report, Khumpui.